Cuts and Curves, Stika na Medic, ta presenta. Ora nos papia di nos hendenan, den biaha esaki por indiká un grupo grandi di multikultural. Sin embargo, si nos papia di rubiano, 100%, e ta un man yen den un forma di bisa. E ta algo masha normal. Pero en realidat, kiko ta distinguí e rubiano? Di unda nos ta bin? Tin un dòkter ku a hasi un estudio netamente riba esaki. Dòkter Wever a inisiá un investigashon pa determiná di unda e rubiano ta bini, aunke e mes ta indiká ku e no ta promé ku e interes di esaki. Bon, e interes pa hasi e onderzoek aki tabata eksistí kaba na aña 57, ya. Tempu ku mi a lesa e bukinan di dòkter De Ruiter, di dòkter Hilgers i dòkter Steenmeijer ku ta nan a skibi nan disertashon onderzoek ku nan a hasi na Aruba. Ya, i despues di esei tempu ku mi a kuminsá studia medisina na Nijmegen, esei tabata na aña 58, mi a bin topa ku hopi literatura tokante investigashon di desendensia genétiko di poblashonnan, espesialmente poblashonnan mesklá manera henter Latinoamérika i henter Karibe ta. Anto a base di eseinan ku mi a topa den literatura, mi a haya idea pa kuminsá na Aruba ku un investigashon tokante bloedgroepen A, B, O i Rhesus. Promé kos ku dòkter Wever a hasi na momento di ehersé su funshon na aña 1969 ta buska un lista di tur hende ku tabata den hospital i nan bloedgroep. Mi a dividí e grupo ei di pashènt ku tabata mas o ménos un mil i piko. Mi a dividí nan entre esunnan ku tin un fam arubiano i esunnan ku no tin un fam arubiano. I einan kaba bo por a mira e diferensia den e divishon di e bloedgroepennan entre e arubianonan kompará ku esunnan ku no tabata tin fama arubiano. Esei a bisa mi wèl, mi ta riba e bon kaminda pasobra esei ta loke mi ke mi ke bai investigá. A sigui un pausa den e investigashon ya ku mester a kumpli ku su karera profeshonal. Despues ku mi a traha 4 aña komo dòkter di kas na Paradera, mi a bai spesialisá pa internista na Groningen i mi a bolbe for di Groningen na aña 78 komo internista i mi a traha komo internista te na 2008. Den 30 aña mi a traha komo internista. Durante e trabou ei tabata hopi difísil pa hasi onderzoek aserka, pero yegando e aña 2008 mi trabou tabata birando mas leve i asina mi a tuma kontakto ku bloedbank aki na Aruba pa studia nan resultadonan di bloedgroepen ABO, Rhesus i asina vários otro mas, manera bloedgroep Duffy, manera bloedgroep Kell i bloedgroep MN. Tur eseinan nos a studia i esei a duna mas o ménos e mesun resultado ku inisialmente ku e sets di bloedgroepen di bloedbank na aña 69. Ta mira, e ta bisa wèl, nos riba e mesun kaminda, esei ta bai bon. Mi interes semper tabata ta pa mira si ta bèrdat ku tin herensia genétiko indjan den pueblo di Aruba, ya. I esei bo por studi'é ku bloedgroepen tambe. Wèl, ta konosí ku indjannan den henter kontinente amerikano ta 100% bloedgroep O i 0% rhesus negatief. Bon, nos a haya aki na Aruba 60% bloedgroep O i 5% rhesus negatief. Ke men e ta parse, e ta bai den direkshon di e herensia genétiko indjan. Ya, esei e pensamentu den e mesun rumbo ku nos ta riba e bon track. Na aña 2001 tabata tin un konferensia di arkeólogo na Aruba unda ku un dòkter puertorikeño a presentá resultado di un investigashon similar. DNA mitokondrial den e pueblo puertorikeño, total, e pueblo total puertorikeño. El a enkontrá ku 60% di tur puertorikeño tin DNA mitokondrial di herensia indjan. I 30% DNA mitokondrial herensia afrikano. Solamente 6% desendensia genétiko ku mtDNA di desendensia europeo. Straño, no? Pasobra na prome lugar cu esaki nos mester tene cuenta cu Arubianonan originalmente nos no ta 100% blanco. Hopi Arubiano ta kere esey, pero esey no ta berdad. E berdad ta cu e conquistadornan Spaño, Hulandes, etc. A bini pa e continente Americano, nan no a trece muhe blanco Europeo. Ke men na aña 1492 caba nan a cuminsa produci yiu cu e muhernan indjan. Y di unda e DNA mitocondrial ta bin? E ta bin di nos mamanan, no di nos tatanan. Historia ta marca cu te na aña 1750 hende muhernan Europeo a imigra den nos region. Y no solamente pa e region di continente Americano, pero tambe pa e islanan Hulandes, Corsou, Boneiro y Aruba y Isla Riba. Ta te den siglo 18 esey a cuminsa. Pues bo ta mira cu con esey a sosode, e Hulandesnan a bini via Corsou y via Corsou nan a bini Aruba y nan a trece catibonan Africano for di Corsou pa Aruba. Asina e pueblo di Aruba a cuminsa. Originalmente un mezcla di indjan cu europeo, despues un mezcla di indjan, europeo y africano. P'esei mi ta bisa, nos ta un pueblo multietnico, pero e no ta un multietnicidad den shen sorto di pueblo, no. Eigenlijk e ta tres. Ta e componente indjan, e componente africano y e componente europeo. E resultado di e investigacion ta na satisfaccion di e dokter y ta informacion valioso pa nos preserva. P'esei e ta importante pa e publico en general na Aruba sa cu nos ta descende di tres origen. Y mi ta haya eigenlijk cu tur onderwijzer, tur leraar na tur school aki na Aruba mester por haya e buki aki pa nan por use den nan onderwijs na e discipulonan. E buki Genetic Structure of the Aruba Population, Three Origins ta obtenibel na tur libreria rond di nos isla. Nos a tuma un pausa y ora cu mi bolbe, nos a conversa cu un medico riba su experticio, esta Exercise is Medicine. E efecto bo kier, dus nos kier tambe pa e dokternan recomenda e cantidad di ehercicio na e.